Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Ача ааугама? Мап, Кына исылҭеит. Лара дабаҟоу? Лара дцеит, ачаԥа узаазгоит лҳәан. Ачаԥа ача иадкыланы иуфарц аума? Сара абысҭа еиҳа еиӷьысшьоит, аха. Аха макьана ирымуцзар ҟалап. Ааи, ахәылбыҽха ируеит. Хәылбыҽханӡа ҳамԥшыкәа, анбанҵара иацаҳҵап. Иацаҳҵап, сыхиоуп. Чаҳаи-маҳаи ҭынч истәом, идырчыхәчыхәзаап, рыччатәом. Ачысқәа рнуп ҳара ҳҭынхақәа, ачаҳажә, ачач, ачашәқәа. Ҳкабашь дуӡӡа абгәырчы аҽҭадажьит аӡҭачы. Чамацан иааигеит ачархь, днадтәалан ихьит ахәархь. Ачараҿ шьапгәырк адырҳәоит, абгәычаԥа чқьыԥла ирфоит. Сара сҩыза ихьӡуп Манча, иара имоуп атапанча. Саргьы акы схәыцит. Иухәыцзеи? Ажәеинраала хәыҷык схәыцит. Иухәыцзар, иаҳзеиҭаҳә. Ицәырган ихәмарга тапанча, далахысит арԥыс Манча. Ишьахәуп, Мымхәыҷ. Манча захьӡу зегьы Манча тапанча ҳәа расҳәоит. Ргәы иалымсӡои? Мап, урҭ зегьы сшыхәмаруа рдыруеит. Алафҳәара еснагь ибзиоуп. Ааи, ибзиоуп. Абзиараз, Мымхәыҷ. Абзиараз. Анбан Ч, ашәа, ҷашәи ачашәи.